Tõnd sũur yaa noog ne naaba Wẽnde sẽn le kõ tõnd pãn-tõogo la wakato n na yɩl tɩ tõnd taas yãmba kibɛ buud toor-toor nins b fãa tõnd sẽn paama. D pʋsda yãmb barka n gɩdemde ne yãmb sẽn sakre n yãkd télévision BFM d gesgã pʋgẽ wã bee sẽn vẽ fãa wala raar n ka maan nan dat tɩ wɛgsd kibã zãng n kõ yã. D kotɩ lame tɩ pa ne tõndo tɩ deng tɩ paamd kibã zu-raado. Rũndã la Moussa na'am kɩsdbã sugr sẽn boond tɩ CECOP, chef de file de l'opposition politique rãmba, b talla sɛka ne kibã kɩtba n na n kõ b tagsg koɛs zutu kẽer zugu wala sẽn kẽere ne tẽng soolmã rãmba la goos neera b sã n sɩd yesda ne taaba bɩ sɛka sẽn segd n zĩndi tẽngã taoor soab sʋka ne parti politique sã buud toor-toore avril la kuiigr sẽn 14 wã sẽn watã n paasa taaba tɩ naoor tɩ paam vẽnnemã ka la bilfu. Avril la kuiigr sẽn 15 yaa raar ninga ãndũnwã rãmb sẽn yãke n na n maan tʋʋm buud toor-toore sẽn kẽere ne zabra ne weoogã maag b sẽn boonde tɩ paludisme rẽ wɛɛngẽ wã. B tagsda vẽenemã la saglsa ne nin-buiidã neb sẽn tõe n kogl b menga tɩ to la ninga ne bã-kãngã n tãag woto. Wẽnde b wilgame tɩ bogbo tɩrga na n ka be n na yɩl n kogl nin-buiidã la neb kẽere vɛɛsdba n maan vɛɛsgo n paam tɩɩm tɩ boonde tɩ artemisia yẽ ya Burkina Faso tẽngẽ wã la b poora. Naam kɩsdmã sul rãmba b yamã yoodame sẽn kẽede ne Roch Marc Christian Kabore sã n sɩd talla yẽsga ne tẽng n soonda rãmba tɩ b kot sõngre tẽngã na gãan bãan wɛɛngẽ. Bãmb raaba yaa tɩ tẽngã taoor soaba a Roch Marc Christian Kabore a taas vẽenemã rẽ zugu n paasde a Zéphirin Diabre ne poorẽ dãmba. B goma sɛka sẽn segd n zĩndi tẽngã taoor soaba ne parti politique sã sʋka tɩ b boond tɩ dialogue politique. B bilgdame tɩ sɛka a segd n zĩnda avril la kuigrã sẽn 14 wã sẽn watã la yɩɩr n bɛ ne bãmba. Bala woto Wẽnde b na n ka mi sɛka sẽn na n zĩndi zĩig ninga ne koe-zut nins b zugu b sẽn segd n sõsã la tʋʋmã sẽn na yɩ to-to la ninga sẽn kẽere ne wʋm taabã sẽn zĩndi goos neerã ne ministɛr la ninga sẽn geta arzɛka yel tʋm-tʋmdbã lagm n taas sẽndika rãmbã sʋka. A sefopã rãmb kotame tɩ goos neera b pids b pʋlengã tɩ tʋm-tʋmdbã bẽ b pids b sabdro. B kota goos neerã la nin-kẽensa tɩ b vẽnege b wʋm taabã koe zutu n kõ nin-buiidã tɩ kɩɩs taabã ra le wa zĩndi. D na n tɩ kelga sefopã sul-taoor soaba a Zéphirin Diabre. Tõnd na sãmdame bala yeelame tɩ nasaar sebr n yii nasaar sebra gʋlsame tɩ tõnd tẽngã taoor soaba ne a na taask n yaa tõnd zamaan n kaane sõsame tɩ bãmb bao neb n na n kõ sẽn na n yɩle tɩ paam n sɛg ne wẽnsã n na n sõse. La sebra me pʋga b yeelame tɩ ak n dee ne bãmb dãmbã. A yeelame yãmb zĩnda ka n sõnga b lɛk n poore sõng y maan masã. Tõnd kãn karem sebrã tõnd sũurã ka yɩ noog wʋsg ye, yɩ tõnd pelg yɩk menga. Bala tõnd tẽname tɩ bãmb kõn dee naamã tɛka rasem wo rãmb wa na bãmb yib n tɩ n zĩime n wɩt b lɛk n paoore tɩ bala b kõn wa n da be naamã wã b ra gomda ne wẽnsã. La y meng t'a b lɛk n paoor pʋʋr nabã yeelame tɩ no b kõn da gom ne nebã kãn be yellã pʋgã yaa tɩ yaa sugẽ kõn boond tɩ CEDEAO wã ne nasaar dãmbã n da yeelba tɩ b sõnge tɩ baa tɩ fo sãn zab ne ned me la b pẽlga la f bãnga soaba tɩ b sõnge kẽ tʋʋmdã pʋga tɩ rẽ malge. La rẽ ka gomda meng ye, gomda tõnd kãn ne tɩ a yaa problɛmã yaa bãmb kã n gom gom ninga la b sar n moone la b wɩt b lɛk n poore n yaool n wa maan bãmb kã n maanna. A sã n yaa sɩd yẽ d ka mi la. Donc tõnd zẽka d koɛɛngã yetɩ sã yaa bãmb pid n tog tõndo, est ce que yaa sɩd sɩda tɩ bãmb yãka neb n dat n segba sã n yaa wa nin-wẽnsã nebã na n segb na n gom tõnd tẽngã yelle? Bala gomda sebr pʋgẽ tɩ bãmb yeelame tɩ bãmb tɩ sega taaba tɩ b bas zabra yaa sɩd bɩ ka sɩda. La sã n yaa sɩd yaa maana wã tɩ bãmb togsgã kõn da ka woto wa teeme tõnd dat n bãngame. Bala bãmb togsga ka woto yãmb n da wɩt bũmbu n yaool n wa maan dẽmã sã la kẽn yɩ zãngã yaa bãmb pʋlmã bõe. Bala tõnd kẽn yaa kɩɩsdbã tõnd ning ra yame tɩ beoog tõnd wã tɩ n dee tẽngã so wa. La tõnd ka rat n wa ta naamã wã sã tɩ ned wa ka yetɩ bãmb da zĩnda kãn sõs ne président Roch Kabore t'a a pʋlm woto la wotone t'a la tõnd yao tɩ yaool ka mi tiire. Donc yelmã fãa maaname tɩ tõnd dat tɩ bãmb belb koɛɛga n deng tog tõndo, est ce que yaa sɩda bɩ ka sɩda? 2015 yʋʋmde sẽn yaa ne kaseto OMS, Organisation mondiale de la santé, sulla rãmba sẽn paame yaa neb sõore sẽn ta 114,200 la sẽn paame weoogã bãga b sẽn boonde tɩ paludisme, neb sõore sẽn ta bãmb 901 n maan kaalem lɛɛr a yiib pʋgẽ fãa biiga n maan kaalem paludisme sabab yĩnga. Yaool n yaa bãaga b sẽn tõe n gũusi la b tõe n tɩbsme n tã woto wẽnde bɔgbo nan ka be n tõe n kogl nin-buiidã ne bãn-kãnga. La avril la kiugrã sẽn 13 OMS rãmba b sigla longoom ne bɔgb ninga zugu vɛɛsdbã sẽn tʋme tɩ kẽng taoore n tɩ yɩɩra tɩ boonde tɩ Mosquirix. Yaa yʋʋm 50 pʋgẽ la b sẽn tõoge n maana wã yaa Malawi tẽngẽ wã ne Kenya tẽngẽ wã la b sẽn zoe n bɔgd kamba ne rẽ wã kala me wã kiugu sɩngre b na n taala ne Gana tẽngẽ wã n paasde. B tara no-kẽndre n boonde tɩ couverture maladie universelle na yɩl n sõnge ned buud fãa t'a paam tɩbsgo baa sẽn ka tar tõogo. B na n goma rẽ yelle b sɛk-kãsengã sẽn na n zĩndi septembra kiugu sẽn watã. La nananda tɩɩm n be tɩ tiki tɩɩsã vãado tɩ boonde tɩ artemisia yaa tɩɩga b sẽn sɩng n tʋm ne tɩ yɩɩre yʋʋm 200 azi zamaan wã n na yel n kogle la b tɩgse palu wã sẽn ta yʋʋm piiga vɛɛsdba la bɔgdba b taasda saglse b rɩkda artemisia wã n na n zabe ne weoogã bãaga. OMS rãmba b ka sakre tɩ b rɩkd artemisia wã n zab ne paludisme la b gɩdgda rẽ France la Belgique tẽng wã, Burkina Faso tẽngẽ wã b koora tẽ-kãngã la b moore n na n tõog n tɩbs nin-buiidã neerẽ. Yaa ka-koadb sõore sẽn ta bãmb 214 la sẽn zĩndi tigr ninga pʋgb sẽn boonde tɩ Journée nationale du paysan a vuka 11 kʋɩlemsã pakre gawa soolem wã avril la kiugurã sẽn 15 2019 yʋʋmde. Rõanda wa yaa ka-koadbã menga n na n zĩndi n bao soɛ la pʋɩ-taab yam sẽn kẽere neb sẽn tõe n maan b tʋʋma to-to la ninga yõ-koglgã kaalem zamaana sasa bala n zʋgr wakata toengo bɩ ka-koadbã tʋʋma teer kaalem yaa yõ-koglgã kaalem n yaa zu-loɛɛga sẽn tõe n gɩdge rɩbdã na seka. Journée nationale du paysan wa a na n tall n tɩ ta avril la kiugu ra sẽn 16 n paasd sõsga buud toor-toor sẽn na n zĩnda raaga la b na n lugli n na n yel n tɩ ka koaad fãa a wilga tʋʋma la b yaool n wa tɩ baasmẽ b sõsga ne tẽngã taoor soaba. Association provinciale des Rouga du Ziro Sula rãmba b yɩ sabaabo tɩ rog mik nanams buud toor-toor sõore sẽn yɩɩd bãmb koabga b seg taaba Kongu soolem wã la ra kẽeda neb sẽn na n lʋɩs b toogo sẽn tũudi ne saglse la no-kẽnda ka tɛka moobã pʋgẽ tɩ zĩnd n taare buud ne to sʋka wɛɛngẽ wã la welgre a ra zĩndi tɩ wʋm taaba a kell n paam pãnga n paase na tɩ paama vẽnema. Wala bõn-naaneg kãngã sẽn be Kongus tẽngã pʋgẽ wã t'a makrã yaa gã taaba bãmb province nin-buiid b ratame tɩ b tẽngã pagba la rapa b gã taaba n tʋme tɩ zĩnd taara wʋm taab pʋgẽ paam pãnga woto wẽnda zĩnd taara pʋgẽ zu-loeese wɛɛme rẽ n so tɩ Association provinciale des Rouga du Ziro Sula rãmba b kɩtre tɩ rog n mik nanamse lʋɩsd b toogo b moobã pʋgẽ n na n yɩlẽ tɩ mo-yõsga buud ne to sʋka ra zãag zĩiga tɩ welgre ra tol n zĩndi n paasa taaba. Risiam naaba koanga sẽn yaa Kongus tẽngã naaba b naaga sɛkẽ wã. B sã n yet tɩ rog mik naab yaa rog mik naab yaa nebã fãa naaba yaa tõnd saam namb la d yaab namb sẽn sɩng n gãnegɛ t'a zãad nin-buiidã rɩlle a tʋʋmd la a yõodɔ yaa tõog n kʋmb nebã taaba. Yãmb miame tɩ ninsaalba a ne rũng ka yembre rũng bab t'a koabga dasaara yembre kokdblem la sã n yaa ninsaalba rɩla ra say bʋgɔ parce que nebã zẽgda pa taab ye la naaba rog mik naaba sũmbame n tara rasa kãyã fãa n kʋmbba n tõog n zã neba tɩ b ra welg taaba la b gã taaba la b zã taaba la b kʋm taaba tɩ tẽngã yɩ neere. Tõnd pẽga wẽnd la d pẽgba yam ninga a beelame tɩ Wẽnnaam tũnugda ned n gom ne nebã rɩl mam tagsdame tɩ Wẽnnaam lika b tʋbrẽ. La b sẽn tõog n tall tags kãngã n yik t'a yaa bũn-sõngo wɩsgã sã n maan woto d tagsdame tɩ tõnd sẽn yaa yɩsda fãa Wẽnnaam sõngdame tẽngã gãndda baane. N paasde sul-kãngã rãmbã ratame tɩ nin-buiidã yãa yõ-koglgã rãmba b tʋʋmã pʋgẽ wã. Rẽ wɛɛngẽ wã rẽndame tɩ b tʋme tɩ kɩsɩda a lebg n zĩndi nin-buiidã ne sodaasã sʋka. Yaa pipi la woto la Association provinciale des Rouga du Ziro rãmba sẽn signdi sɛk woto buudu t'a tigme rog n mik nanamse sõore sẽn yɩɩd bãmb koabga tɩ b yaa buud ka tɛk rãmba n yit tɩ Burkina Faso soolem wã zãnga. Sula rãmb pʋlemdame n na n lugli sɛk-kãngã buud n yɩlme Burkina Faso province rãmba taabã pʋgẽ. Nimpaala n be Union nationale des producteurs semenciers du Burkina sulla taoore sẽn sɩng ne avril la kiuugu rasem 13 2019 a yʋʋmde yaa Inusa Wedraoogo n yaa sul-kãngã taoor soaba masã. B wa n leda Abdulay Wedraoogo zĩiga mob ninga sẽn gũud bãmba yaa tɩ b tʋme tɩ wʋm taaba sulla pʋgẽ wã a paam pãnga b tʋma na kell n kẽng taoor wɛɛngẽ na tɩ paam vẽnemã n paase. Yaa laado ne sũ-noogo la Abdulay Saoodgo sẽn taasra tʋʋm teeda a Inusa Wedrago dat n yeele tɩ nin-kãngã wã sẽn zĩnd Union nationale des producteurs semenciers du Burkina wã taoorã a ra tʋʋmda bɩ a saabd zugu. Yaa yʋʋm pii la wotone la Abdulay Saoodgo sẽn zĩnd sul-kãngã taoore la sari wa bilgrame tɩ yʋʋm piiga loogr poorẽ wã n dat n yet tɩ manda a yiibu yaa tɩlɛ tɩ nin-paalg zĩnd tʋʋmda taoore. Nuk taasga wotone wã a Abdulay Saoodg bõosra kõn-bi-biisã tɩ b kell n dɩk kooba yɛla n lʋɩɩs taoore. Yaa sũ-noog ne maam tɩ bõe tõnd yãem tɩ jeunesse pa Burkina bale la jeunesse africaine, Afrique jeunesse b pa lebd koobã sãn ye tɩ tõnd yaool n ne tɩ ze'n nambã sẽn pa kẽ koobã beoogo Burkina wã na n dɩa wãn to-to beoog dũniyã na n dɩa wãn to-to sẽn ya kasembã bal n be koobã pʋgẽ tɩ kom-biisã pa kẽed koobã wãn to-to la tõnd na n dɩ beoogo. Donc rũndã yaa sũ-no kãseng ne maam tɩ ned ning sẽn dɛɛga mam zĩigã yaa ned yʋʋm sẽn zems yaa zẽnne tɩ tõnd ne tɩ zen namba taaba na n dɩka bãmba naoorã tɩ bõe bõn tar bũmb ninga pa mi tɩ yaa koobã kõ ye la a sẽn ya zẽnnã yĩnga neeme tɩ zen namba taab zen namb wʋsgɔ na n dɩka exemple na n dɩka kaset ne yẽnne n tõog n kẽ koobã pʋgẽ. Rʋ-paalgã sẽn deeg tʋʋmda wotone wã b tika nugu tɩ b na n modgame tɩ yel ninga sẽn be sul-kãngã pʋgẽ wã n dat n yet tɩ yel-bõonesã sẽn mi n gɩdgd sulla t'a na n tõog n kẽng taoorã b na n modgame tɩ zems n taa lebg n zĩnd sulla nin-buiidã sʋka. N dɩk makre Union régionale des producteurs semenciers du centre sud a Inusa Wedrago ne poorẽ dãmba rɩkda sarde tɩ b na n modgame tɩ zems n taa lebg n zĩnd sul-kãngã pʋga. Sɩda nan pʋʋsa yãmb bark wʋsgo yaa sɩd tɩ rũndã bũmb koodbã yãka maam tɩ m na n leb bãmba taoorɛ n na yella tɩ tʋʋmda tõm n paame n kẽng taoorɛ yaa lansara n boond tɩ confiance buud la ning tõnd me zugu tõnd me n dɩk tʋʋmdã yʋʋm a noos sẽn watã tõnd me na n gɛsa tɩ na maan to-to la ninga n tõog n tʋm tɩ tʋʋmda paase n yɩɩda sẽn be rũndã sãn be rũndã yaa sõma la tõnd sõma me n tʋm n paa tɩ tʋʋmda pãnga ne koodbã me sẽn kẽeda pʋgẽ wã tõog n paam nafrɛ n yɩl rũndã yaa me yãmb tɩ rũndã wã saaga niidame pa taar sõma yẽnda fãa tuuba ne bũmb-buudã wɛɛngẽ bũmb-buudã sã yaa sõma tɩ koodbã sẽn kooda b tõe me n tõog n paam n yɩɩd wa pĩndo tɩ Burkina fãa tɩ koobã me roog taoorɛ parce que bũmb fãa tʋ yẽgr yaa koobo yaa bũmb-buud bũmb-bu-sõng sẽn ka bɛ koob ka bɛ. Pĩnda sul-kãngã pʋgẽ wã yaa nebã sõor sẽn ta bãmb 235 la sẽn dag n be union kãngã pʋgẽ wã b sã n naag taab n tʋme ad b tõe n paama kood-biis sõor sẽn ta tõnd kobsi kõsã wã b tõe n paama kood-biis sõor sẽn ta tusa yiib la zaka. A Sheikh Sanu b sẽn boond t'a Iron Biby sẽn be yẽ wɩsgra wɛɛngẽ la yaa Burkina Faso tẽngã biiga a taa waoodg sɩlg yiri avril la kiuugu rasem 15 zaabre 2019 a yʋʋmde nin-kãngã yaa b sẽn boonde tɩ champion du monde log lift sẽn kẽede ne record Guinness a rãmb magbo 2019 a yʋʋmde. A Iron Biby a tõog n zẽka zɩɩbo sẽn ta kilo 120 nin-buiidã yɩ ka tɛka n na n tɩ beela waoodg sɩlg yirã. Na tɩ tesd sɛba kibɛ zĩig masã paam kibɛ taaba. Soaba nengã wɛ wa zugu b wilgdame tɩ avril la kiuugrã sẽn 14 2019 a yʋʋmde n soonda rãmba b kʋʋ neb sõore sẽn ta bãmb pistã n da be kaar-bil pʋgẽ sẽn da yit doori n digd albinda. B yõoga kaarã yɩ bukuna la b sẽn maane tɩ b wẽnga wotone wã n paasde ne 15 sẽn da wẽnd b tagsi moto rãmba n na tɩ bao koom bukuna soolem wã la tẽng soonda rãmba b yõge la b kodg b lame école primaire de Liki sẽnesã sẽn paasde Le Pays wã nengã wɛ wa kibɛ tõnd sẽn yãk n na n taas yãmba. B wilgdame tɩ sẽn kẽede ne longomã siglgu bogba wɛɛngẽ tɩ b yãke wakat rẽ yĩnga n boond tɩ Semaine africaine de la vaccination wã. Burkina Faso tẽngã taoor soaba a Roch Marc Christian Kabore a na n kẽnga sapʋne avril la kiuugrã sẽn 17 2019 a yʋʋmde sapʋn nin-buiidã pʋlemdame n na n beelba wala sẽn segda. Tagsgo la tõnd na n taas yãmba n yɩlme sẽn bilgd tɩ yalmã sã n zõonde n basa yãnde bɩ ra togsa n lik n gese. Wẽna kõd be-sõngo tɩ d paam le wa taas kibɛ taaba.